Nous sommes à Stepanakert, la capitale de la République d'Artsakh. C'est un petit État arménien de 150 000 habitants seulement. Il est situé dans le Caucase du Sud, à quelques 5000 km de la France, et il est probable qu'un bon nombre de Français n'en ont peut-être jamais entendu parler. Pourtant, ce reportage nous montre à quel point on connaît la France et combien on l'admire ici. Intrigués, nous avons décidé d'en savoir un peu plus sur la présence de la France en Artsakh et ce qu'elle fait concrètement pour nourrir cette admiration. Nous sommes au centre de Stepanakert, devant un monument qui symbolise les liens de l'Artsakh avec la France. Nous avons rencontré Lilith en premier, qui a accepté de partager avec nous l'histoire et l'œuvre de l'association Solidarité protestante France-Arménie, implantée ici depuis plus de 20 ans. Qu'est-ce que cette association française a réussi à accomplir pendant toutes ces années? L'association SPFA a été la première association française qui s'est installée en Artsakh en apportant l'âme de France en Artsakh, en créant le club francophone à Stepanakert en 1997. Ça fait déjà 20 ans. Mais premièrement, l'association a été fondée à Paris en 1990 par Pasteur Samuel Saakan. Actuellement, on réalise divers projets humanitaires comme fondation des clubs francophones, parrainage des familles, donation des animaux aux familles nécessiteuses, construction des institutions culturelles et éducatives et d'autres projets. Un des projets importants, c'est aussi la rénovation du système d'eau dans les villages. Le mois d'octobre, on a inauguré le 11e village où on a fait rénover le système d'eau. Ce projet se réalise grâce aux efforts de Diaspora, la Fondation Cédric Martin et toute l'équipe de SPFA. Oui, c'est ça. Cette question est très importante. L'association SPFA donne une grande importance au développement et à la diffusion de la langue française en Arménie et au Karabakh. C'est pourquoi on a créé 8 clubs francophones où le français est enseigné gratuitement à tous ceux qui veulent apprendre la langue et connaître la culture française. Les membres du club ont aussi l'opportunité de voyager avec les touristes français qui viennent de France et voyagent en Arménie pendant 1 à 2 semaines. Des membres de chaque club participent dans ce voyage et comme ça ils pratiquent leur langue. Ֆրանսիան եվրոպական ամենասիրուն երկրներից է, որտեղ կարող ես գտնել թե ժամանակակից, թե անտիկ դարաշրջանից մշակույթ, ճարտարագիտություն։ Ինքս այս տարի եղել եմ Ֆրանսիայում, Փարիզում եւ Նորմանդիայում ու հիացած եմ։ Ֆրանսիայի մասին կարելի է շատ բան խոսել, բայց հատկապես կարելի է նշել ֆրանսիական կինոն, հատկապես ֆրանսիական կոմեդիան։ Սիրում եմ ֆրանսիական երաժշտությունը, սիրում եմ հենց Ֆրանսիան։ Ինչ որ չափով ուսումնասիրում եմ այն, մայրս շատ էր սիրում Կլարա Ֆաբյանին, իդեպ իմ անունն էլ է Լարա, այսպես ստացվեց, որ ես կրում եմ նրա անունը։ Փոքր ժամանակից ես երազել եմ Ֆրանսիայի մասին, սակայն երբեք չեմ թողնի իմ Արցախը։ Le centre de la francophonie Paul Éluard a été créé il y a 1 an environ, à l'initiative du Cercle d'amitié France-Artsakh, qui réunit plus d'une 60aine d'élus français. Puisque le but primaire de la Fondation Centre de la francophonie Maison Paul Éluard est la formation des spécialistes de différents domaines du pays, notre centre a pour but d'organiser des cours de français ici, à Stepanakert. À l'instant, nous avons 3 professeurs qui sont aussi formés ici dans la capitale. Nous invitons souvent des spécialistes de français pour organiser les cours de formation avec les professeurs. Outre cela, à l'instant, nous avons 4 groupes de stagiaires apprenant le français où il y a à peu près 45 stagiaires. Nous avons aussi un autre but, c'est le développement et la diffusion de la langue française en Artsakh. Et chaque année, depuis 2016 concrètement, nous avons commencé à organiser et à célébrer la fête internationale de la francophonie. Nous organisons ça de manière différente. On peut organiser par exemple des projections de films en français pour les stagiaires de notre centre, les professeurs des écoles, puisqu'à l'école le français est aussi enseigné, et aussi des dessins animés pour les écoliers. Nous organisons de petites fêtes où nous présentons la culture française par des danses, des chansons, de la musique française.
կցանկանայի ամեն տարի մի անգամ գոնե մի շաբաթով Ֆրանսիայում լինել, այսինքն մեկը Հայաստանն է իմը, Արցախն է իմը, բայց կուզեի ամեն տարի կամ գոնե 2 տարին մեկ լինել Ֆրանսիայում։ Դա մի երկրորդ ֆուտբոլ է տվել աշխարհին, իսկ ես ֆուտբոլի սիրահար լինելով միշտ եւ երկրպագել եմ Ֆրանսիայի հավաքականին եւ հիացել այնպիսի մարզիկների խաղով, ինչպիսիք են Զիդանը, Թիերյանին։ Իսկ իմ սիրած ֆրանսիական թիմը Լիոնի Օլիմպիկն է։ Իհարկե Ֆրանսիան հիանալի երկիր է եւ ես կցանկանայի լինել այնտեղ, սակայն որպես զբոսաշրջիկ, որպեսզի այդ հրաշալի երկրին ծանոթանամ։ Շատ եմ սիրում ֆրանսերենը, հատկապես ֆրանսիական գրականությունը։ Ֆրանսիական գրողներից ընթերցում եմ Վիկտոր Հյուգոյին, Գի դե Մոպասանին, Մոլերին, Պոլ Էլուարին։ Սիրում եմ հատկապես Պոլ Էլուարի ստեղծագործությունները, որտեղ նա հիմնականում պայքարում է ազատության համար եւ վերջերս էլ կարդացել եմ նրա ամենասիրած բանաստեղծություններից մեկը Լիբերտե բանաստեղծությունը։ Ֆրանսիական ժողովրդի համար շատ կարևոր է ազատության գաղափարը։ Կարելի է համեմատականներ անցկացնել այս առումով Ֆրանսիայի եւ Արցախի ժողովրդի միջև։ Ֆրանսիան առաջին հերթին դա այն պետությունն է, որը Մինսկի խմբի կարգավորման process-ի ժամանակ միշտ հանդես է եկել օբյեկտիվ հայտարարություններով։ Ես որպես Արցախի քաղաքացի վստահում եմ Ֆրանսիայի գործադրած ջանքերին։ Située à Chouchi, capitale historique de l'Artsakh, c'est une institution unique en son genre. Ici, à l'école professionnelle Yeznig-Mozian, une centaine de jeunes gens se spécialisent dans les métiers du bâtiment. La méthode d'enseignement ici est française et identique à celle utilisée dans les écoles professionnelles en France. L'école professionnelle Yeznig-Mozian est une école unique dans notre région. D'abord pour le volume des investissements financiers, le système d'enseignement, elle est visée sur la perspective lointaine. Ce complexe ultramoderne porte le nom de son bienfaiteur, Yeznig-Mozian, qui rêvait toute sa vie de construire en Arménie ou en Artsakh un centre de formation où les jeunes pourraient acquérir des métiers de l'artisanat. En 2009, on a décidé de construire cette école en Artsakh, plus exactement à Chouchi. Ce choix s'argumentait par le fait que Chouchi avait été une ville d'artisans, d'art et d'enseignement. J'espère qu'après leurs études à l'EPIM, les apprentis venus des différentes régions de l'Artsakh contribueront au développement des villes et des villages de leur pays. Bonjour. Bon après-midi. Merci. J'aime la littérature française. Le français c'est chouette. Edith Piaf. J'aime beaucoup la musique française. Accrocher ces lilas jusque sous nos fenêtres et si l'humble garni qui nous servait de nid ne payait pas de mine. C'est là qu'on s'est connus, moi qui criais famine et toi qui posais.